Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен Иволга форум кӑтартӑвӗсем паллӑ. Пӗтӗмпе 34 проект грант ҫӗнсе илнӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшне Чӑваш Енри яшсемпе хӗрсем хатӗрленӗ. Иккӗмӗш ҫул Иволга форум пандемине пула инҫет мелӗпе иртнӗ пулин те конкурса хутшӑнакан яланхи пекех йышлӑ пулнӑ. Чӑваш Енрен кӑна тӑватҫӗре яхӑн ҫамрӑк хастарлӑх кӑтартнӑ. Вӗсем медицина, политика, экологи, услам тӑвас тата ытти енпе ӑсталӑхне туптанӑ, проектсем хӳтӗленӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн улттӑмӗш курс студенчӗ Анастасия Иванова, сӑмахран, районсенчи волонтерсене пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентес тӗллевлӗ. Эп хам волонтер медик, эпӗ виҫҫӗмӗш курсран ӗҫлеме пуҫларӑм. Ҫак ӗҫӗ мана питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен эпӗ ҫынсене питӗ пулӑшма юрататӑп. Ҫамрӑк ачасем те пулӑшасшӑн вӗсем, анчах та вӗсем ним те тума пӗлмест, эпир вӗсене вӗрентесшӗн. Халӗ проекта пурнӑҫа кӗртме мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑка 200 000 тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Владислава Смирновӑн ӗҫӗ вара экологипе ҫыхӑннӑ. Тӗп вырӑнта тӑван тавралӑха упрасси, ӑна тасарах тата илемлӗрех тӑвасси. Ҫак кӑткӑс та пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва татса пама вӑл хӗрсемпе каччӑсене явӑҫтарас тӗллевлӗ. Ятарлӑ лаборатори тума лекцисемпе мастер-классем ирттерме Владислава ҫамрӑксен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен федераци агентствинчен 650 000 тенкӗ ҫӗнсе илнӗ. Эпӗ питӗ савӑнтӑм, халь малалла ҫак проектпа ӗҫлетӗп. Ман ҫӗршыва тасарах тӑвас килет. Кӑҫал форума пӗрремӗш хут 35 ҫултан аслӑраххисем те хутшӑннӑ. Вӗсем ҫамрӑксен политики сменӑра ӑсталӑхне ӳстерме пултарнӑ. Форум пуриншӗн те кӑсӑклӑ тата усӑллӑ иртнине ҫирӗплетеҫҫӗ хастарсем. Иволга форумра эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп, анчах та тахҫанах хутшӑнма ӗмӗтленнӗ. Кӑҫал эпӗ проектсӑр хутшӑнтӑм, анчах та тепӗр ҫулне хамӑн проектпа хутшӑнас тетӗп, мӗншӗн тесен ҫак форум пире хамӑр ӗмӗте пурнӑҫа пурнӑҫлама май парать. Форум вӑхӑтӗнче эпӗ хама валли ҫӗнӗ пӗлӳсем пӗлтӗм. Форума йӗркелени мана питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен тӑнлӑ, ӑслӑ ҫынсем хӑйсен опычӗ пирки пире каласа парчӗҫ. Университетра ҫамрӑксемпе ӗҫленӗ май мана хӑш-пӗр ыйтусем питӗ кӑсӑклӑ пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче республикӑри Пупсики ушкӑн та. Мӗн, ӑҫта, хӑҫан ӑсталӑх вӑййинче вӗсем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Паллах, чи кӗҫӗннисем бронза медаль ҫӗнсе илни Чӑваш Енри мал ӗмӗтлӗ те пултаруллӑ ҫамрӑксем ҫитӗннине, ҫӗнтерӳҫӗсем тата пулассине ҫирӗплетет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.